Bukain pintu. Normal ya suhunya. Kita cek dulu. Ya berdarah ya kaki kamu ya. Oh iya, coba cek dulu dari itu berdarah kok. Oh dia juga skebi nih. Iya sekalian itu saya mau ngomong itu tadi. Udah mulai kena kayaknya. Iya udah nih udah banyak. Ini bisa nular ya, hati-hati. Temennya udah mulai kena juga sama. Oh udah. Kan ada 2 di rumah. Ditetesin kutu aja berdua sekaligus. Tetes kutu. Oh kayak mau bukan buka nih. Sekalian aja nanti kupingnya. Tetes apa salep gak ada ya? Kalau tetes kayaknya agak susah. Tetes yang lebih bagus. Oh, enggak. Seluruh badan. Kalau salep dia cuma mengcover yang di situnya aja. Oh, itu dari kutu nggak ya? Betul ya? Dari kutu. Kutu di bawah kulit. Saya cukur ya. Lukanya? Pakai air. Dekat lukanya? Pakai Clorox ini. Iya lukanya saya cukur. Wah, itu sakit banget kalau di dalamnya. Yang lain nggak ada. Dingin banget ini kasih kursinya dingin buang. Tadi bilang ngomong. Tuh ya dibersihin dulu. Gak apa-apa saya gak apa-apa biar sembuh. Ini kalau masuk bulu-bulunya makin infeksi nanti. Dan di tulangnya ini. Sempat bernanah? Iya. Tadinya bernanah terus saya tetes propolis. Kapan berhenti nananya? Langsung hilang setelah tetes propolis. Kemarin
Saya tetes, terus malamnya langsung hilang. Cuma merah kayak gitu. Maaf ya. Suka dijilat enggak Pak? Sering sih enggak, cuma sekali-kali saya jilat. Iya, sakit ya, bentar ya, maaf ya. Dijilat dulu. Oke, bentar. Marah ya. Malu ya. Iya.